من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. Баккъала и Лайлатул-Къадри беркате буьйса ю иза. Оцу буьйсанна ша дика дарх юхакхеттарг Дала дуккха а дикачу хӀуманах юхатоьхна ву иза. Цундела бусулба стаг тӀех сов сутара хила веза оцу буьйсанна Ӏамал-Ӏибадат дарах, доӀанаш дарах, АллахӀе верзарх. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, Ӏаишас ма-дийццара, Делан Элча вара бах цо, يجتهد ما لا يجتهد في غيرها. ТӀаьххьарлера оцу кхаа 10 буьйсан чохь, кхийолу буьйсанашкахь ца хьоьгучул къахьегара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, иза имам Муслимс дийцина хьадис ду. Кхийолу 10 буьйсан ца хьоьгуш хиллачуьра къахьегара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу тӀаьххьарчу 10 буьйсан. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и тӀаьххьара 10 буьйса тӀееача, шен зударий, шен доьзал хьала а гӀаттабой, цаьрга а царна Ӏибадат дойтуш хилла цо. Иштта Ӏаишас ма-дийццара: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Делан Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, шен изар чӀагӀйой, буьйса денйой, шен доьзал самабаккхара цо аьлла. Иштта бусулба стага къаьсттина мархий баттахь Лайлатул-Къадрехь къахьегарехь соввала везаш ву-кх иза. И соввала цунна дог доуьйтуш дерг хӀун ду? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, аьлларг ду-кх: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Мила валахь, ийман диллина, ял хиларе са а туьйсуш, и Лайлатул-Къадри денйинарг, оцунна, цунна дӀа мел дахана къиношна Дала гечдийр ду аьлла. ТӀаккха вай хьашт дац вай къиношна гечдан. Вай кӀезиг ду уьш. Вай дийнахь шортта летош ма ду уьш, тӀаккха дийнан шар чохь мел дукха гулделла вай уьш. ХӀо мархий батта хьалхара деношкахь вай кӀадо йинехь, вай хӀуъа динехь, хӀо тӀаьххьара деношкахь тӀетаӀа дезий вай? Дерза дезий вай АллахӀе субхьанаху ва таӀала? Къаьсттина и Лайлатул-Къадри, и буьйса денъярца, доӀанаш дарца, Ӏибадат дарца, Къуръан дешарца. И Лайлатул-Къадри оцу тӀаьххьарлера 10 дийнахь чохь мича хенахь ю хьуна аьлча, Абу СаӀид ал-Худрийс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, элира аьлла: أريت هذه الليلة ثم أنسيتها. Шена гайтара и буьйса муьлха буьйса ю, Лайлатул-Къадри. Юха цул тӀаьхьа дисделара шена, я дисдалийтара шена иза. فابتغوها في العشر الأواخر وابتغوها في كل وتر. Оцу тӀаьххьара 10 буьйсан чохь ларъе аша иза, къаьсттина витр буьйсанашкахь, витр бохург ду, нечётный бохург ду, 31-гӀа, 32-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. оцу буьйсанашкахь. Иза сахьихь хьадис ду, иза Бухари чохь деана. Къаьсттина витр буьйсанашкахь хила тарлуш ю иза оцу буьйсанашкахь. Ша йолу 10 буьйса денъян еза вай, ша йолу 10 буьйса вайн Делан Элчан суннат ду, и тӀаьххьара 10 буьйсанна Ӏибадатахь совдовлар. Шен йиш йолчу иӀтикаф дар. ИӀтикафе боьлхуш болу нах, оцу иӀтикафехь сакъера гуллуш хила безаш бац тахана, хьо маьждиге делахь цхьа жимма Аллахьан Ӏибадат деш, буьйса денъеш маьждиге гӀур вара, аьлча хьайн цӀахь далуш долу хӀума ца дало тхан ойлара маьждигехь, масалан. Цигахь хьан цхьа 100 стаг ву оцу маьждиг чохь. ГӀовгӀанаш йолу, чайнаш муьйлуш, второй этаж тӀехь чайнаш муьйлуш нах хуьлу, гӀовгӀанаш хуьлу, кхин хуьлу. Вахьа хиъна Къуръан дешар хили, кхин хили, цхьа Ӏибадат дан, цхьа хьайна хьо йина, хьайна Аллахьана юкъахь цхьа наедине виссан хӀума дан чӀогӀа хала хуьлу. Цундела мелла иӀтикафехь волу стаг цхьа новкъа хьолах цунах ша Аллахьах дӀахьовзош долу хӀуманашах гена а ваьлла, мелла Аллахье верза везаш ву. Мелла и каждый минот, каждый секунд эрна ца яхийта гӀерташ, Аллахьан Ӏибадат дарехь, дика болх барехь совволуш, иштта и къахьега дезаш ду. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.